Wansugwi phano manya kami amchaini lamarok borok himjagwi tongo hinwi. Bisi kolok romwi lama babai nini kwswngjak buduk samrok hokjakya tei lama kaksawi tongbaikha. Yangle malkhung chikonni simi romwi hilik hilik manwi twijakni malkhungrokbo malwi tongo lama twi. Baksa thaioba chikon mikon patimungrokbo patio. Obono twiwi amchaini lukurok lamano kwtal khe snamnani bagwi blockni simi romwi neta montri hinjaknairoknobo koiwi nailaikha, phiya kebo kwrwi khnanai kwbangma pailaiya khe phunuklaikha lukurokno. O khwnathothok kothoma Donpur Bidhan Sabha Kathalia blockni bisingo 9 June salmari kokti salo Montri Bokhorok Narendra Modi waitham achukthaio achukma sal laibumani sal hinjak phano yang Tripura hasteo khe jwngjal bai se kupulung. Phungo koktwma thumnairokno ganao manwi Sunamurani simi Bilonia lama tei Monai Pathor lamao twi bathakjak harpek utla chajago. Kwbangma malkhung mothornairokno koktwma thumnaino yasi kaiwi phunukha o lamani goronno. Yangle Monai Pathor lama 9 kilometer ni lama. Monai Pathor ADC village amchaio bebak dophano tonglaio, bebagwi 972 nukhung kao. Aswk kwbang nukhungni borokrok thanglai sukhlaimani lama chaya. Lama ganani twi hormabo kwchwng khlaijakya, tei se lamano khonjaknai kwbangma. Hinkhe malkhung mothornairok simino sawi mano bwswk jora tei jwngjal wngkhna. Patimung pati khe bo borokno chaya yangle. Aboni bagwi sanmung tisaka amchaini lukurok. Hasteo hapang kwtal khawi bo mungsa yapri tangwi sejakya. Dakti daktino lama kaham khe snamnani bagwi koikha. ঘোড়া চলতে বহুত কষ্ট হইতে আছে, বাইক লিয়ে যাইতে মানুষ পড়ে যাইতে আছে, বহুজন অ্যাক্সিডেন্ট হইছে, কোনো কাজ, রাস্তাটা কোনো কাজে কর্মসূচি করতে আছে না অনেক দিন। আর জল জমে থাকে এক আঁটু পর্যন্ত, এর পরবর্তীকালেও রাস্তাটা কোনো সংস্কার করতে আছে। আমার এটা সবার কাছে অনুরোধ, রাস্তাটা যাতে ভালোভাবে করে দেয় পিডাব্লিউ অফিসের থেকে, আমরা এটাই চাই। সমস্যা, ওএনজিসির গাড়ি যায়, বড় বড় গাড়ি যায়, বাটার গাড়ি যায়, সব বাটার গাড়ি যায়, সারাদিন এই বড় বড় গাড়ি যায়। এটা আমরা ছোট গাড়ির লেগে সমস্যা। হ্যাঁ, এটা কি করা দরকার? মেরামত হইতে আছে না। দীর্ঘ ক বছর পর্যন্ত? হ্যাঁ? 5 থেকে 6 বছর। রাস্তা সংস্কার নাই। না। এখন খুব অসুবিধা হয়। সমস্যা হয়।